Кинофестиваль «Серебряный Акбузат»-ы тыххӕй бӕлвырддӕр аныхас кӕнынмӕ, уыимӕ Цӕгат Кавказы кинематографийы ныры уавӕрыл ӕрдзурынмӕ нӕ студимӕ абон фӕхуыдтам уазӕджы. Цӕгат Кавказы кинематографистты цӕдисы сӕрдар Гулуты Вячеславы. Вячеслав, дӕ изӕр хорз, гайттӕр ма нӕм саккаг кодтай. Изӕр хорз. Вячеслав, мӕ фыццаг фарст уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ кинофестивалы тыххӕй Уфайы цы фестиваль цӕудзӕни, куыд ахсджиаг у, мӕнӕ дзы цы ӕрыгон ӕвзонг режиссертӕ, хӕдӕгай, ӕвзонг режиссертӕ дзы архайы ӕви дзы мӕнӕ азтӕм гӕсгӕ дзы хицӕн нӕ кӕнынц, нӕ? Наше есть ӕнзтӕмӕ гӕсгӕ си нӕ цӕуй. Е Чербузат кай кинофестиваль, е ӕцӕг дуйнеон фестиваль нӕ, ма нур ӕртанжи нӕбал цудӕй. Нур бабӕй нӕуӕгӕй искодтонцӕ, ма мӕнӕ качи кино, кино не воскодтан. Вот. Это, хочу быть президентом, зӕгъгӕ. Ой, ой, ордӕм ӕрветӕн. Май райстонцӕ, къамиси рацудӕй уоми, май нур бавдесӕнцӕ уоми. Уоми ӕз мӕхуӕдӕг дӕр дӕн режиссер, Черджиати Индира дӕр режиссерӕй. Дуемӕ искодтан. Ӕрӕги ба Маркасчан куд рауайа гъуддаг, уомӕ гӕсгӕ сӕхуӕдтӕ мӕнӕ кинонив ку фӕййидтонцӕ, нӕ кинонив ку фӕййидтонцӕ, загътонцӕ, ӕрӕрвететӕ ардӕм. Уой туххӕн ӕма уӕ киноист ка цӕуй, Арнелла Дзебисова, зӕгъгӕ, е сӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕццудӕй. Нурӕй ӕнӕуой ку зониуонцӕ царди медӕгӕ, мӕнӕ мах кино ке скодтан, он цард кай, уомӕй ба царди хъӕбӕр зундгиндӕр ӕй, удта игъӕлдзӕгдӕр ӕй, удта куймӕ бакӕсай, хортӕй кӕлуй, зӕгъгӕ, уотӕ. Фал нин чи рауадӕй, уой рауадӕй, ма Маркасян чи райса уоми кино Фестивалӕн йӕхи тыххӕй афтӕ бӕлвырддӕр куы радзурай, цас йӕ авналӕнтӕ цас стыр сты, куыд чи дзы фӕархайы, кӕцӕй ӕрбацӕуынц режиссертӕ? Уой размӕ адтӕн мӕнӕ Тули адтӕй уӕхӕн фестиваль, ма уордӕмӕ бафӕлластон дууӕ кинойи. Калоева, Виталий Калоев барабан судьбой уотӕ хоннуй. Уӕдта «Счастливая звезда генерала». Уордӕмӕ фӕлластон. Ма дууӕ киной дӕр уоми бакастӕнцӕ, адӕнимӕ хъӕбӕр цудӕнцӕ. Ма уордӕги дӕр дипломтӕ исластон. Ма е дӕр ӕцӕг дуйнеуон кинофестивали ӕ ном ба ӕй Озерови туххӕй. Уӕхӕн известный режиссер адтӕй Озеров, зӕгъгӕ, ма уой номбӕл ӕй. Ма хеуми участвовал нур ач фестиваль кай, е ба раздӕр устур фестиваль адтӕй. Ӕцӕг дуйней берӕ иннӕ паддзахадтӕй дӕр, дӕлӕ Азийӕй дӕр, Африкӕй дӕр, Америкӕй дӕр уоми си берӕ кинотӕ ӕвдистонцӕ. Нур куд уодзӕй ба нӕ зонуй, туххӕн ӕма ӕртӕ анзи на адтӕй. Нур бабӕй нӕуӕгӕй искодтонцӕ, нӕуӕгӕй. Ма ӕвӕджи, ӕвӕджи Цыбырӕй ды дыууӕ кинонывмӕ дӕр кастӕ, хъыгагӕн, ӕз нӕма федтон сӕ, фӕлӕ цы зӕгъдзынӕ, цы дӕ бон у зӕгъын мӕнӕ Алибег кино, киноныв ӕмӕ «Хочу стать президентом», зӕгъгӕ? Ну, Алибег Вадим Цаликов кайи фиццаг хатт не вдесуй кино. Е берӕ фестивальти райста призтӕ. Вот, Цаликов, Цаликов Вадим Кайея. Ма нур дӕр уой размӕ дӕр ӕвдиста еунӕг фестивален, фал еу къуар фестивали. Ма урдӕги дӕр дипломтӕ ӕрбаласта. Вот. Мӕнӕ мах кино Кайе ба райста идеми мӕнӕ на синх Кай, на синх на фал на фарсмӕ цӕргутӕ Ингушетии. Уоми фӕууй международный фестиваль. Мӕхе уордӕги дӕр, в общем, фиццаг бунат ниййахӕста. Арнелла Каея, мӕнӕ нӕ кино Кай, хочу быть президентом. О, он дӕр ниййахӕста. Фал нур бар-бар ӕркӕсӕн уй туххӕн ӕма берӕ паддзахӕдтӕ си ес уоми, хъӕбӕр берӕ. Ӕгас дуйней. Ма куд рауайдзӕй, посмотрим. Вячеслав, бузныг. Рахизӕм мӕнӕ Цӕгат Кавказы кинематографийы хъысмӕтмӕ. Мӕнӕ ахӕм фарст сӕндидзынӕй хъӕуы ӕнӕмӕнг, уый тыххӕй зӕрдӕ бавӕрдта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин дӕр. Куыд зонӕм, афтӕмӕй дӕумӕ гӕсгӕ куыд исты дзы рауайдзӕн уыцы хъуыддагӕй? Гор кӕд Путин исты загъта, уӕд нӕ рауайдзӕй. Удта мӕнӕ нӕхи глава кай, Битаров, е дӕр загъта, махӕй искӕнджан, зӕгъгӕ. Ма кӕд загъта искӕнджан киностуди, уой туххӕн ма ма гъӕуй киностуди. Айдагъ Северо-Осетинский нӕ, фал Северо-Кавказский куд уотӕ. Ма ибӕл архайунцӕ. Цӕмӕн хъӕуы? Цӕмӕн, цӕмӕн хъӕуы? Цас, цас вазыгджын у? Цӕмӕй ныр кӕсайте, мӕнӕ нур мӕнӕ нур сумах кинотӕ мӕнӕ кӕсетӕ. Мӕнӕ сумах идикай, мӕнӕ нӕхе телевидение кай, мӕнӕ сумах телевидение. Уоми Изӕрӕй февдесунцӕ зӕронд кинотӕ. Ма адӕн ка етӕ бар бацӕунцӕ ма мӕ бафӕрсунцӕ, Славик, ечи кинотӕ кӕд истайтӕ, зӕгъгӕ. Етӕ кӕд адтӕнцӕ? Берӕ адӕн сӕ нӕ фӕййидта. Особенно мӕнӕ кӕстӕртӕ ка етӕ. Ма зӕгъгӕ, чи дзӕбӕх кино исистайтӕ, уоразмӕ цӕуӕр кинотӕ адтӕй, чи адтӕй, нур ба нӕмӕ мӕнӕ кӕстӕртӕ ка ес. Ну, куд ӕй зӕгъун, уруссагау ӕй зӕгъдзӕнӕн, модный иссӕй кинематограф ка е. Ма нӕмӕ дзӕбӕх кӕстӕр фӕсевӕд фӕззиндтӕй. Ма уони ба гъӕуй кӕми косунцӕ уӕхӕн бунат. Уыдон уыдон уыцы кинонывтӕ мӕнӕ кӕдон ранымадтай, уыдон адӕмӕн уарзон кинонывтӕ, кинонывтӕ уыдон истой уыцы Цӕгат Кавказы киностудийы, нӕ? Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, уыди йӕ тӕккӕ тӕмӕны. Ӕмӕ дзы чи дзы куыста, йӕ уыцы киностудийы тыххӕй ма дӕ бон у иу цалдӕр ныхасы зӕгъын? Нур, нур, нур уоми ка куста, етӕ уой размӕ мӕнӕ киностуди ку скодтон Северокавказский, кинохроника нӕ фаудта, мӕнӕ, мӕнӕ телевидение ка адтӕй, уой дӕр уой искодта Агъузарти Агузаров Ӕхсарбег адтӕй уӕхӕн председатель. Ибӕл хъӕбӕр берӕ байархайдта. Ма еумӕ гӕсгӕ фӕззиндтӕй телевизионный художественный кинотӕ фӕззиндтӕй махмӕ. Северокавказский студий кинохроник ка адтӕй, уой ба нӕ кустон, ма уой ба куста берӕ адӕн Москвӕй, Иркутскӕй, Ростовӕй, ӕндӕртӕ удта си нӕхе фӕсевӕд фӕззиндтӕй. Мӕскуйы чи фӕци каст, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ, оператортӕ дӕр. Киностуди мӕнӕ ВГИК-ӕй, уой фӕцан мах. Ма уими къуар ка адтӕй, ка фӕцӕй, етӕ байзадӕнцӕ, ами ма косун райдӕдтонцӕ. Мӕнӕ телевизионный студи ка адтӕй, уоми ба ӕз ахид фӕццӕгъун, зӕгъун, еци студи ка уоми дууӕ художественный полнометражный кинотӕ кодтонцӕ. Е дӕр Арменикӕй, уоми дӕр дууӕ кодтонцӕ. Ма уой ранимайӕй, ма нӕхе режиссертӕ ка ӕй, етӕ сӕ къӕхтӕбӕл ӕрлӕудтӕнцӕ. Уой туххӕн ма искуста Москвӕй, Гурджӕй именитый режиссертӕ, уӕхӕнттӕ ма Чулюйкинтӕ, ӕндӕртӕ ма уони, уони хӕццӕ нӕ ахур кодтонцӕ. Уӕдта нӕхе кӕстӕр фӕсевӕд ка адтӕй, етӕ ба фӕцӕнцӕ высший режиссерские курсы, ВГИКтӕ, ма хеуордӕмӕ бацудӕнцӕ косунмӕ. Измаил Бурнацев, Рафаэль Гаспарянц. Е нур Рафаэль скодта ӕртиндӕс художественной полнометражной картине. Эти Бурнацев дӕр уотӕ. Зындгонд оператортӕ сты. Цы кинонывтӕ систой, уыдон та мӕнмӕ гӕсгӕ сызгъӕрин фонмӕ бацыдысты, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй советон, советон дуджы кинофонмӕ. Кинот кӕдти уони ӕвдистонцӕ ӕгас дикай паддзахадӕ, советский паддзахадӕ. Хеуми телевидение кӕдтӕй хеуми, еугурӕй дӕр сӕ бавдистонцӕ уоми. Нур мӕнӕ еу кино ес сюрприз, зӕгъгӕ, хуннуй сюрприз. Е ба уой ба адӕни голосовать кодтонцӕ, ма как мӕнӕ куд хуӕздӕр кинонивӕй скодтонцӕ, хеуой признавать скодтонцӕ. Мӕ гӕсгӕ, иу разы иу ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн телевизормӕ кӕсджытӕй дӕр, чи нӕ зоны уыцы Дӕсгай хӕттӕ дӕр ма имӕ кӕсунцӕ дӕсгай хӕтти дӕр. Ма нур дзубанди дӕр цӕуй ма писмотӕ дӕр райсӕн. Исма кӕнайтӕ уӕхӕн кино, зӕгъгӕ, ма ин продолжение скӕнтӕ. Ма уой туххӕй дӕр нӕмӕ дзубанди рацудӕй сценаристкӕй Гутнов Владимир Гутнов, зӕгъгӕ, еуой сценарийӕй. Ма уой хӕццӕ дзубанди рацудӕй ма в общем, ечи идея ӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, фал Ӕлхынцъ фарстӕм ратдзынӕн, Вячеслав. Ныртӕккӕ ног режиссертӕ, ӕрыгон режиссертӕ, курдиатджын режиссертӕй кӕд мыййаг ис ахӕм куыстытӕ ӕмӕ чидӕр ахӕм киноныв систа ӕмӕ ды бахӕссис йӕ уыцы дугмӕ, кӕд мыййаг нӕм ис ахӕм курдиатджын фӕсивӕд? Ес нӕмӕ нур мӕнӕ нӕуӕг кино кӕнунцӕ Золоева, зӕгъгӕ, ма ибӕл нур архайунцӕ иди туххӕй мӕнӕ Южная Осетий чи гъуддӕгтӕ адтӕй. Еубӕл, еубӕл искодтонцӕ ниффинста Битаров, зӕгъгӕ, уӕхӕн сценарист нӕмӕ ес, удта ӕхуӕдӕг дӕр кизгӕ кайдӕр Битарова, ма етебӕл байрах, ма уже фӕцӕнцӕ ист. Ес кино кайуй. Арабги ба мӕн ӕртӕ бони размӕ махмӕ бадтӕй дом кино кайун бадтӕй нӕуӕг премьера иди нӕуӕг кино. Вот. Майбал байархайдта уобӕл дӕр нӕуӕг молодой бичеу забойхе маш зал ка е идзаг адтӕй хеуми адӕнӕй. Уӕдта ма си ес беретӕ мӕнӕ лаккутӕ, лаккутӕй дӕр. Нур мӕнӕ на, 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 на кӕстӕртӕ кай. Уонӕй ба полнометражный кино кӕнуй нур эти галастама есть Аслан Галазов. Когда бакастайта кино «Ласточки прилетели», е Ханты-Мансийский раста файтай, е Ханты-Мансийский раста гран-при растаги. Нурбаду ка кино кану Искандер был мимо на Абхазии, ма уже уже ердеги нечиста. Удта нума берӕ, берӕ финсунцӕ, адӕм финсунцӕ, фал кӕми есӕн? Кӕми кинотӕ кӕми кӕнӕн? Ечи бунӕттӕ нӕмӕ нӕййес Осетий. Ма мӕнӕ уой размӕ ке загътай, гъома, зӕгъгӕ, киностуди фӕззиндзӕй, зӕгъгӕ, хеумӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн. Ма гъӕумӕ тагъддӕр зиги фӕззинна. Уый тынг хорз бавӕрӕн уыдзӕни мӕмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ нӕм цал театры ис, стӕй нӕм ис аивӕдты факультет дӕр, уыдоны рауагъдонтӕ дӕр сӕ арӕх сӕ бон ссарын нӕ вӕййы сӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Ачанс фӕцӕй Мӕскуй дууӕ адӕймаги, кӕстӕр фӕсевӕд ВГИК. Ма Мӕскуй байзадӕнцӕ. Нур бабӕй мӕнӕ еу кизгӕ бацудӕй нӕхецӕй ба ӕрбацудӕй Арсагова, зӕгъгӕ, ма ВГИК-мӕ бацудӕй, приняли ее на ура. Уӕдта ма си беретӕ ес уоми дӕр ма кустаг син нӕййес ай мардӕн ма Мӕскуйттӕ байзайунцӕ кӕстӕртӕ фӕсевӕд ка етӕ. Фал мӕнӕ нӕ кино ку райдайа косун, уӕдта размӕ рацӕуджани уомики, размӕ рацӕуджани. Мӕнӕ ма цыбырӕй дзуапп рат Кинобарс ӕрӕджы нӕм уыди фестиваль. Ды дзы архайдтай миййаг куыд жюрийы уӕнг ӕви? Кинобарси ӕз нӕ архайдтон, уый туххӕн ӕма ӕз рӕстӕги адтӕн едином адтӕй пленум Москвы. Ма мин ӕз ба член правления, удта секретарь союза дӕн, ма ми уордӕмӕ цӕун гъудӕй, как раз ечи бӕнтти. Уӕдта Тулин адтӕн, Тули дӕр кинофестиваль адтӕй, ма мин ба дууӕ, ма дууӕ киноневи нӕ цудӕнцӕ, ма хеуми гӕсгӕ мин не ссӕй. Фал уой размӕ дзубанди кодтан Алани хӕццӕ, вот куд гӕнгӕй, чи гӕнгӕй, еумӕ ба унаффӕ кодтан. Ма дан хъӕбӕр хуарз дӕр рауадӕй, рӕсугъд дӕр рауадӕй фестиваль. Мӕхуӕдӕг нӕ фӕйдтон, раст ин куд зӕгъон. Номинаттӕ гӕнӕн. Хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис. Стыр бузныг, Вячеслав, абон нӕм кӕй саккаг кодтай ӕмӕ рӕстӕг кӕй ссардтай, уый тыххӕй. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм дӕ ног куыстытӕм ӕмӕ фидӕны нӕ зӕрдӕ сӕ куыд райа, йӕ амонд дӕр нӕ куыд уа. Архайджан, архайджан, архайджан. Бузныг. Ӕз та ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыд Цӕгат Кавказы кинематографистты цӕдисы сӕрдар Гулуты Вячеслав. Ныхас кодтам кинофестиваль «Серебряный Акбузат»-ы тыххӕй. Уыимӕ Цӕгат Кавказы киностудийы дарддӕры хъысмӕтыл.